kelingan apa orang sampah Kenalen. orang takon kayak bapaknya gak nih Ya senang titip di Sadang kali sini. oke itu iya Sadang kali sini kami di rumah. Asalnya aku tekat gesit sih. Ya, makasih. Ah, udah. Langsung. Mana-mana. Makasih, Pak.
Makasih ya. Nak, karo kirit. Orang boleh kan? Makasih Pak. Yo. Ini wis dulu deh. Dari lorong.